Los venezolanos usarán billetes con nuevas denominaciones. El Banco Central de Venezuela presentó el miércoles los nuevos valores en una conferencia en la que no se aceptaron preguntas ni se habló de la escalada inflacionaria y la devaluación del bolívar que enfrenta la población. Tenemos seis en la familia de billetes, 6 nuevos billetes, desde 500 hasta 20.000. La importancia es que, va a aligerar las transacciones comerciales donde se necesite efectivo. Según explicó, los billetes entrarán en circulación progresivamente a partir del 15 de diciembre, aunque no se explicó el sistema de sustitución. Mantendrán los personajes históricos y animales que aparecen desde 2008, mientras que los billetes de 10, 50 y 100 bolívares se convertirán en monedas. Esto va a convivir con los elementos actuales del cono que tenemos ahora, los billetes de 50, los billetes de 100, los otros billetes van a ir a convivir en paralelo a medida que esta nueva denominación avance. El Banco Central de Venezuela no ha dado cifras de la inflación de 2016, pero el Fondo Monetario Internacional la proyecta en 475%.